Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Borjan constituency along APHLC atum Sixth Schedule awareness kepadopon amei along sitame don 37 atum BJP lapen Congress pen APHLC along chepokdun. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Langhin MAC constituency keparlopon angkang Jaipong havar along APHLC atum kangdang amei kangni. Corporate Social Responsibility CCI Bokajan atum pen Dillai State Dispensary atum aphan kerap pachirdam. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Jangmi niphai 9 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang Hidipi lakha 1 Kanya Bey arong along APHLC pen Sixth Schedule awareness lapen ke kangdang amei kangnipon. Borjan APHLC ameipu Riso Teron pen chepahempupon amei along alihaman pen APHLC tiripi akonchunbang Sikari Rongphar, dun ameipu Rajesh Tisso, Bokajan LA ameipu Samson Teron, APHLC Youth Wings tiripi akonchunbang Sersing Bey lapen ke APHLC aphan ning chethe arat atum ta chetongdun. Labangso APHLC kangdang amei along pen sitame Congress lapen BJP pen bang 37 arat atum BJP lapen Congress pen si-otun thusi APHLC along chingbidunsi APHLC aphan puthot jakong horang chipidunthu. Laso amei along kachesemet pen ke symbol aputhaksi rat atum mathan paklarponlo. Kedamtang apor ahut abangke APHLC atum abangke tos arjan pensi kilik chedandunbomlo. Bonsitame BJP atum pen bidi kangdim keklem ajoine pensi tos arjan abangke cherai longledetlo. Lasi non labangso MP kilik ahut abangke khesi mate napit arjan pensi MP kilik sitame chedandunpo. Lasi rat atum manghuhepin pen non kevangji tarik 26 arni abangke rat atum sitame napit arjan along mate khesi arjan along vote pira APHLC pen kachetoi kachehar aphan pahaivek nang pusi rat atum aphan than pachinipon. Hidipi pen Sarpin Poriso, Karbi Longri Abirta. Kadokave nangtum social media pen chenglok nanglitum constituency kadokave lang tame. Karbi Anglong along constituency 26 do. Lapen ke LC along constituency 21 do. Nelitum kedamsi ke-un-e. Lasi non nelitum APHLC Central Committee a-leader atum ana chethak jamlo non. Lasi non nelitum dak pini vanglo, lapen non Vice President ha Chokihola damlo. APHLC non ason atha joining. Itum asar J I Kathar abang ha Langhin constituency damlo. Angtong abang ha Hamren damlo, laso chethak jamlo. But NC along anta non abangke itum control un-elo. Lasi nanglitum social media kelang pachinilo lapen ke nanglitum birta en tame non ke BJP atum abangke rong masi lutdun-e. Abinong ke rong amat lutdun-edetlo, lasi latum non abangke kether kehap Orunodoi nangpipe pen chenglok. Lapen ke la tangka poisa pen kebai lahai asai si non klembom. Lasi rat atum abangke non abangke APHLC aphan masi non abangke aning kachingsam de-un-e. Karbi Anglong arlo lapen Dima Hasao arong tin sitame non abangke APHLC aphan nangkecherap nangchitu masi nangbatpak. Lasi labang khang un-elo labangke. Development alam ta chukok le. Lasi non ke la welfare scheme. Laso scheme pen jok lake central scheme lake. Lake komane BJP le kipi pu kali. Komane Congress le kevan pu ta kalilo, lake central scheme lake, social welfare scheme. Halabangso scheme pensi latum chonghudunsi la rat aphan pemanghu. Lasi lake therak meme lapen ke itum akhei aphan lapuson keduk kirlak arat aphan nangchongthui bom abangke la BJP atum ke ington melo. Lapen aron ta ave lake. Election Commission pen same lake aron paselamdetlo, 2007 aningkan mesi aron selam, halabangso aron mesi pini arni suli bomlang. Je la model code of conduct dolo pulote la elected member atum ke rat aphan Orunodoi tangho, election apoisa nangpiji tangho, election PMAY-G hem nangronji tangho, ration card nangpiji tangho, lahai hui kechak longlelo. Lasi latum aron tong kachinine binong le, mate chini pen tong keklem le. Lasi alangtum aron chininedet pulo tangte alangtum la 2007 Election Commission pen kepangdak aron abang atum lang nangpo. Lapen Alanglitum jongsi ako intentionally si keklem pote lake aron ateng pen alangtum koson law and order atum inside atum. Pini nelitum DC along complaint pidamlo against Amarsing Tisso lapen ke Tuliram Ronghang aphan. Nelitum laso alam lo. Alanglitum non la model code of conduct chengdobom un ahutsi alangtum Orunodoi nangpiji tangho, job card nangpi tangho, ration card nangpi tangho, laheihui alam pensi rat aphan pamanghulo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung ke lahelo, Karbi Anglong arat chini nangji, la ration card, Orunodoi, lapen ke PMAY-G hem ke lake BJP sorkar pen le kipi kali, lake central a-scheme, labang ke madu asorkar le vang sitame lake longvekpo. Lasi nelitum mathalo, APHLC party pen kecherai dutlo. Nelitum party vanglo pulo tangte adon tinsi sakuri bang kejoi amatsi pilapji. Hala halo. Lapen ke inglong akhei do-an aphansi contract punon, supply akam punon, lapen ke bepar beha kechoklem avarsai do-an sitame alanglitum aphansi peklem longchotji pusi Central Committee pen cherai dutlo. Lapen ke women atum aphan, self help group atum aphan kapachingthurji aphan, latum BJP atum ke 10,000 nangpiji pusi kechak kedi, lata long long longle pipi pe matri. Sita APHLC party pen jongsi dak pine party kevanglo, jakong kevanglo pulo tangte self help group atum aphan lakh isi lakh isi abang ke lake pivekpo pusi cherai dutlo. Lan Kedamtang Jangmi niphai sirkep arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam West Karbi Anglong District Congress Committee atum amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke non MP kilik aputhak Congress atum pen manifesto alam aputhaksi alanglitum pen than pachini pon. Ningkan isi angbong pen lakh isi ove kimi atum aphan voreng ahoi pi ponpo. Sai kechoklem atum aphan si lun pen pajok ponpo lapen ke hormu hotel semi GST semi pavi pondetpo. Kecharli klemsomar atum aphan semi kechengsi aningkan pensi lakh isi atangka semi pi ponpo. Hajira ador semi sika pharo phli ahokpet lapen ke pacheton pon-etji. ST, SC, OBC atum aphan semi ahokpet amethang ajakong kachelong-etji aphan lapen pachetovetji aphan ta lamchak chechak pon. Lapen ke Karbi Anglong arat atum akar-i Article 244A semi non Rahul Gandhi kevang ahutsi alamchak chipivekpo pusi alanglitum pen jong pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Jubo Nyay pulo, Assamese pen ke Jubo pulo, riso ejang atum aphan kerap. Laso aphi abang ke, hini abang ke, Nari abang ke, ejang pimar mane, arloso pimar atum aphan kerap pon. Kethom abang ke lapu helo, sai kachotiki arat atum aphan, ma Krihok Nyay pulo, ahokpet kelong nangji. Laso Krihok Nyay pulo, mane khitiyok atum, mane aphan ahokpet kipi ponji. Lapen Sramik mane labour atum kam achoklem kaike din hajira kedam atum aphan kosonsi Congress ahin pen kerap ponji ma laso a-guarantee. Mane aru abang ke lapu helo, Onghidaritto Nyay, mane ada kacherap, kachetutunot atum aphan, latum aphan nyay pi mane ahokpet pen kipi ponji aputhak. Lasi Karbi Anglong kenangsot abang ke Hemprek alam ta do, lasi Hemprek alam dak inter Rahul Gandhi ta chukit nangji tanglo, ningje-etlo tu. Lasi non dak ko Diphu rongsopi along vangji pusi arjulong, vanglo pulote, laso arni abang ke amethang angno angho pen, face to face, alangli keningjeji aphansi pipo. Dak abang ke central abangsi kene dokok apot. Non Karbi Anglong ke ini ta Rahul Gandhi vangpo apot, amethang angho pen dak paningje nangpo. Aphrang kaningje tanglo he. Non ako non paningje thuji netum dak. Labang ke aphrang ke hadak pe video calling si aputhak chotlo. Wala ningjelo. Non abang ke amethang si dak vangpo si, laso abang paningje nangji. Abang lo. APHLC Langhin aro atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jangmi niphai sirkep arni Langhin MAC constituency keparlo pon Jaipong ahavar along Sixth Schedule cheroktok lapen ke APHLC kangdang amei ingni pon. APHLC Langhin aro amaiphu Mongol Sing Ingti pen kechepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC MP candidate J I Kathar, APHLC Mahamaya aro amaiphu Robising Ronghang, APHLC Women Wings Central Committee pen Rita Kramsapi lapen APHLC asongjapo songjapi atum ta chetongdun. APHLC kangdang amei along atum Bodo akhei pen bang 75 lapen ke Karbi akhei pen bang 25 atum BJP lapen Congress pen che-odunsi APHLC along chepokdun. Treatment, medical ট্ৰিটমেণ্টৰ বাবে টকা নোহোৱা হৈছে আমাৰ। ঘৰ বনাবলৈ টকা নোহোৱা হৈছে। স্পেচিয়েলি আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ ঘৰটো মাত্ৰ পলিং ষ্টেচনত আপোনাৰ দায়িত্ব আছে নেকি? মানে আজি আপোনাৰ পলিং পৰা কিমান ঘৰত যোগদান কৰিছে? যোগদান কৰিছে। কিমান মানুহ আহিছে? ইয়াৰ আমাৰ 42। 42। বেডিজন। আপোনাৰ কি ক'ব? কি আছিলে নহয় জানো? বিজেপি পাৰ্টিৰ পৰা আমি এতিয়া ইয়াত কিবা ভাল সুবিধা পাম বুলিয়ে ভাল হেৰি, খবৰটো ভাল শুনিলো যেতিয়া, সেইটো কাৰণে আহিলো আৰু ইয়াত। অ, কোনটো PS পৰা আহিছে? কোনটো? ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ চব মিলি জুলি থাকিব লাগে কৈ কিনা ছাৰে কৈছে, মই ভাল পাইছে ছাৰ কোৱাটো। আমাৰ আনট্ৰাইবেল নহয়, আমাৰতো ট্ৰাইবেল মানুহতো ট্ৰাইবেল থাকিব লাগে। হয়। এইটোৱে আমাৰো ইমান ক'ব নোৱাৰা, নাজানো। Lole. Chupen da pulo ke, chi-o non pulo ke. Netum along nangdun non lake nangtum nangchi-o-e pin ta choklo. BJP pen chi-o non pusi neli pule chupen ta Tuliram Ronghang aphan ke. Lalo, lamang ke. Choklo sir, choklo. Kedamtang Jangbi niphai 9 arni lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon Dillai Dispensary along semi adap porphai 11 apor malom pen Cooperative Social Responsibility SCR pen chepatirpi ponsi Cement Corporations of India CCI Bokajan along semi water filter mesen pen kejun alang lapen ke lang keso medical parpu ahut aphan longponpo pusi Fridge ECG a machines kerap kepajirdam. Kangpupon labangke porphai 11 ra minute 30 apor pensi online Google pen video call meet pensi ingpuponlo. Dillai Prabhat Limestone CC Bokajan along HOD Brojen Deka ahin pensi ingpuponsi Dillai State Dispensary along Doctor Kungripi, Emulson Rongphar, technical staff lapen nurse atum aphansi pajirponlo. Lapen Doctor Kungri Teronpi ahin pensi alanglitum aphan kechoro pajirpon. আজি আমি আমাৰ ডিলাই ষ্টাফৰ পৰা সকলো CCI বহুত বহুত ধন্যবাদ জনালোঁ। আমি আজি ইমান আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা ইমান Labangso ajai me kedengpon nangkok athe labangke central atum pen kepathikpon ningkan isi angbong jongsi ale longlo putangte society atum aphan klempiponve kedengji pu kepinkhatpon ateng pensi Bokajan Hospital, Hidipi Medical Sub Center lapike Dillai adunthu Diphu Medical College and Hospital along an sonthom water filter, fridge, ECG a machine an rap pajirponlo pusi HOD Brojen Deka, Dillai Prabhat Limestone lapen ke Tennis Teron, Crusher in-charge Bidya Sing Ingti, electrical in-charge atum lapen ari sangho atum pen cherap chetunsi labangso ajai mek mesen pen pachunpon. CSR এক্টিভিটিৰ আণ্ডাৰত last financial ইয়াৰত government of ইণ্ডিয়াৰ যিটো থিম আছিলে health and nutrition, সেইটোৰ হেৰিত আমি গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেল কেইখনমানত বোকাজানৰ আশে পাশে, যেনেকৈ বোকাজান civil hospital, TDP civil hospital, Dillai civil hospital আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজ, তাত আমাৰ কিছুমান কিছুমান বস্তু প্ৰদান কৰা হৈছে হেল্থ ৰিলেটেড, যেনেকুৱা এটা RO, clean ৱাটাৰৰ কাৰণে গোটেইবিলাকতে আমি RO দিছোঁ, গোটেইকেইটা হেল্থ চেণ্টাৰত, including Diphu medical college. তাৰপিছত আমি জানো হাত চাত ক্লিন কৰিবৰ কাৰণে গৰম পানী দৰকাৰ হয় বা মেডিচিনত ইউজ কৰিলে মানুহবিলাকৰ যিবিলাক ইয়াত মেট্ৰন বা যেনেকুৱা টাইপ আছে, ষ্টাফ আছে, ডক্টৰ ইনক্লুডিং, সকলোকে হাত ধুবৰ কাৰণে গৰম পানী দৰকাৰ। আমি সেইকাৰণে তিনিওটা হেৰিতে গিজাৰ দিছোঁ, চাৰিটাতে, চাৰিটা পইণ্টতে। আপোনাৰ বোকাজান মেডিকেল, বোকাজান হস্পিটেল, তাৰপিছত দিল্লাই civil hospital, TDP civil hospital আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজ, গতিকে ইয়াতে গিজাৰো দিছোঁ। প্লাছ ফ্ৰিজ, আমি জানো যে মেডিচিন কিছুমান আপোনাৰ ফ্ৰিজৰ দৰকাৰ হয়, এটা টেম্পাৰেচাৰ, লোৱাৰ টেম্পাৰেচাৰ ৰাখিব লাগে, ভেকচিন চেকচিন এইবিলাক, মানে সেইটো কাৰণে ফ্ৰিজৰ দৰকাৰ। তো সেই হিচাপতে এইটো আৰু ইয়াত remote area, medicine তৎক্ষণাতে নাহে, এইবিলাক প্ৰিজাৰ্ভ কৰিবৰ কাৰণে আমি গোটেইকেইটা হেল্থ চেণ্টাৰতে ফ্ৰিজো প্ৰদান কৰিছোঁ। It is under CSR activity from CCI Bokajan unit. আৰু এইটো একচুৱেলি এইটো কাৰণে কৰা হৈছে, এইটো definitely government of ইণ্ডিয়াৰ এটা প্ৰভিজন আছে যে CSR activity কৰিব লাগে যদি আমি প্ৰফিট কৰোঁ। Last 1 year আমাৰ প্ৰফিটত আছোঁ আৰু এইটো একচুৱেলি যিবিলাক কেলকুলেশ্যন আছে as per government নৰ্মছে দিয়া হয় এইটো, আৰু এইটো আমি চিঅ'ৰ পৰা কেলকুলেট কৰে। আৰু এইবাৰ যিহেতু থিমটো আছে health and nutrition, সেইটোৰ হেৰি ৰাখি পেলাই, আগত ৰাখি পেলাই এইটো থিমটো আমাৰ তেনেকুৱা গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেল কেইটাতে দিছোঁ, কাৰণ ইয়াতে বহুত পেচেণ্ট আহে বা হেৰি হ'ব, যাতে কমিউনিটি ডেভেলপমেণ্ট বা কমিউনিটি এটা ছাৰ্ভিচ হয়। আৰু ভৱিষ্যতেও আমি আশা কৰিম এনেকুৱা কিবা কিবি ছাৰ্ভিচ দিব পাৰিম, যদি আপোনালোকে, আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা ডেফিনেটলি লাগে। আৰু হস্পিটেলতো লাগে, আমাৰো কিবা কিবি বেমাৰ হৈ থাকে, আমাৰ মানুহবিলাকৰো বা ইয়াৰ ওচৰে পাজৰে মানুহৰো বহুত কিবা কিবি বেমাৰ হয়। হস্পিটেলটো ফাৰ্ষ্ট হেৰি দিছোঁ, আমি প্ৰাইমাৰী হিচাপে লৈছোঁ এইবাৰ। আৰু নেক্সট যেনেকুৱা ধৰণৰ থিম আহে, তেনেকুৱা ধৰণৰ থিমত আমি কাম কৰিব চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে ডেফিনেটলি আমাৰ প্ৰফিট হ'ব লাগিব। আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আমাৰ বোকাজান ইউনিটটো ডেভেলপ কৰে, অভাৰঅল CCIটো প্ৰফিটত থাকক আৰু বোকাজানো Birta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.